Se volete acquistare crediti fifa a basso prezzo passate su fifacoin.com e con il codice GRANANAS avrete il 15% di sconto SBO- Bella ragazzi siamo in ganas e siamo tornati con un nuovo video Qui con il pro club e oggi c'è troppa gente E infatti non mi ricordo C'è Tatino Bella raga Davacca E Sector Bella Brax Bella ragaz E ciao a tutti ragazzi Axel olè e siamo su pro club Perché si guarda Perché ho il viola colora da finocchi Io vorrei dirti Il viola con la destra Me ne vado già numeri Ma sarà vero comunque il viola è finocchissimo Ese Hector ma che bel colore Ese Amore della zia Guarda subito Chi è? Axel dove sei? Eccolo dov'è? Inizia a passare Cortissimi Ese poi cominciamo Oh Dark Hentel Dove sono io? Hai capelli come Valdirama Dark Hentel Ahahahahahah Vandalo su Guarda che ci siamo in Tre qua Dai che c'hai Sector e chiede lo smalti Oddio Vai E se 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 Oh Calma calma raga Che cos'era sto passaggio? Mazzola che intervento Tipo Parti Lui vive nella porta E' Axel che chiama sempre palla e sta sempre fuori gioco Perché chiami palla? Non l'ho chiamata Manco i zaghi Dai 7 e 9 la chiama però Ma perché non direziona le cose A me sono verdi Axel non vedete niente No Axel stavi un po' fuori posizione Ma se schiacciate uno Mica mi dovrebbe stare nella posizione giusta Sì Erickson ma chi è Erickson? No Ibrahimovic esce un'altra volta regà No E' quello di prima E' quello di prima E' quello di prima Buttate in alto a destra Eh ma non si può buttare nessuno Quale non si sa però Ho preso la palliglia Ho preso Ernesto Dov'ha? Bravissimo Tatino non fa più Tatino Guardi la merda Guardi la merda Vai vai corri corri in mezzo No sa Che sono lui Oh Ma che cazzo Ma chi è? Ma non è noi Guarda devi prendere la piu Ci vuole da random Ecco l'esector di nuovo Esco esco nel portiere No E' un pazzo E' un folle Perché ci avete con me? E' un pazzo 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 Ma ero fermo Non hai capito Ti chiamano alzata Te l'ha data da nessuno Perché è indeciso Oddio Bella 1-2 Guarda l'inserimento di morrone Oh Dio Oh Tatino Sì sì Tatino Ormai È un automatico Dittatino Prendilo Prendilo Brava Ti vuole insaltatino Ti vuole insaltatino Dalla Dalax Andare Marzio Bravissimo Corri Corri Bella Attenzione No No Irregolare Buona No Fuori gioco Ero pure persa la palla Ero indeciso pure il guardaline qua Che scavano Ci siamo Frax Guarda sotto Frax Tira da qua Tira da qua Goal Ma erano filtrati in realtà Però il mio giocatore è tipo Mamamalini Capito È proprio così Non hai capito Mamamalini Come no regà Era sì No Ancora Ma cacciate sto Roshio Per favore Dai Ma che è Ed Ciran Che tra tre Dei maglie Porta C'è il Ciran De merda No questo Ancora Centrale Centrale Tanto non è che io Vuoi dire Se butto il ragazzo gli vale Cesar Prende Ho capito Pure lui Non c'è stava Grande Grand Quent Spicker Baffa al culo Se l'hai mangiato Grande Appoggio Attenzione Frax È l'intesa Era elastico quello Sì Ma dove va il mio Ma il mio se ne va È malato il mio gioiatore Vabbè io esco col portiere Non c'è se ammai Bravo Dav È morto Mi piace Lo elogi E si emoziona È rigore Ancora È rigore Ma scherziamo Ma che è Valderà Ma che azzitisce Ma quando mai Questo non finisce più De rotolare Che ha fatto Ma ti è andato quell'altro Regà Che ha visto Adesso al cartellone Sto a fa una pipa Questa Finisce più Guarda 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 Non ti l'ha fatti Ahmed Che babbara Sotto casa mia Regà Ti ha venduto L'accendino ieri Che babbara Sono ascolto Dentro i capelli Sì sì Dove ho dovuto andare Le noccioline ci stanno dentro Tira Tira fuori le palle Tiraci Tira Provalo Sì sì Eccolo E mamma mia Ma perché No è l'indicatore È l'indicatore rosa Che fa quell'effetto Ma sul serio Stiamo parlando di ortaglio Lo fa la tenda Cioè Oh gioca Ah sì scusate Do vai Lo sta giocando Ma vai che lo sta giocando Eccolo Guardalo Guardalo Axel Così Così Ci siamo Ci siamo Vai Ma che non sei Perchè Spiegami perchè Oh tatino schiacciastanti Abbandonami Perché sta là Ah so io Sì Io ero convinto Di essere rosso Ah giò Perché lui legge Dare E l'emica Dice So io Così A caso Prepotente Per lui Va bene Avrei preso tipo Cinque Devo Ancora Riga giochiamo A cambio campo Che boccia Però Dai nato Buono In mezzo In mezzo Dai Tira Prova Tira Provala Ma che da ferma È un pazzo Quello è andato Scivola Va bene Cosa Che cos'è Ma guarda un gesto che muore Ma rega Questa notizia Stanno fermi Loro Ma non so io Ma perché Oh il buco Ma che vuole Ma che ne sento Ma che ne sento Ma io è sì No Non è a fuori gioco Vabbè Fai opposta Riga Comunque la pitta Del semi che entrava Nel frattempo Per favore Falciate sto Kent La prossima volta È una parola Pardon Ma Zio Cambia fascia Bella così Si intendono i due Dai che uno è morto Tira bra No per play Ma no No per play No per play Ci stava Ci stava Applaudiamo per sto per play Via via Che sei così vecchio È l'accento Ma cos'hai fumato La mia frutta No no Sono gli effetti della fisica Dai 7 e 8 Dalla Tati Vai in the middle In mezzo In the middle In the middle C'è Guarda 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 Dai Tati 1 2 1 2 Buona Vai a crossare 1 2 Passa Cosa fa Cosa fa Vai Tira È un pozzo Oddio Tira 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 No Mamma mia Provalo Provalo Si Provalo Vai Non c'ho rotto Non c'ho rotto No È morto Giallo Sono io Non me l'abbassate Che sono inclinato Ma comunque non l'aveva chiamata nessuna Sono morto anch'io Si rialza così Aspetta Guardalo al centro Guardalo al centro come va Guardalo Passiamo dei cazzo di nani Ragazzi Tutti i arti in cazzo e mezzo Eccolo Vai vai Tavo Grande I brividi Sono infortunato raga Ragazzi Buona Ma che siete in due Passagli là Subito Dai ragazzone Dai facciamo Allivi te Allivi te Ma che pippa sei Pare deficiente Delle input Va bene Almeno è realissimo Ma tu stanno Stavamo tutti qua Cioè pentirei morto Come si chiama la donna Che affertava con Clare Non mi ricordo Ma non mi ricorda Anche i nomi Hai partito Sono lento raga Non ho Comunque Tutte tre Cloys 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 Cloy Roys e Lana L'amore tutte tre Lana Quindi Pecola Cloana Cloy Lice Pizza 90 Cloanis Non parlerate di cibo Che c'ho fame Dalle 5 alle 7 Dove cazzo stai Tidav Dai dai Eccolo Dai ragazzi C'è tempo Tira È nostro Io mi chiedo Tattino Scusa una cosa Tu sei alto Due metri Ottanta E porca Su FIFA Te devi far basso Eh ma perché Se no è nano Ancora di più Se no è nano Hai capito Vabbè poi non esagerare Nei 2 metri 80 Tra 2 e 65 Con due Vabbè niente Un'altra scotch Abbiamo preso Comunque ragazzi Se vi è piaciuto questo video Abbiamo perso malamente Magari Ci sarà un'altra partita Dove vinceremo Se vi è piaciuto Lasciamo Descriveri like La sento uccisa Dai granas È tutto E dal caos Qui intorno Ciao a tutti Bella In descrizione ci sono tutti Tutti i canali Passare Bella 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 Iscriviti da granas Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti